El siguiente metraje es sumamente aterrador. Espero que estés preparado porque comenzamos con un metraje que fue captado fuera de una casa donde aseguran que tuvieron un encuentro con una bruja completamente real. Esta es la prueba. Increíblemente, este hombre logra salir de su casa y capturar este ser tan aterrador, saliendo de su propio hogar, dejando como evidencia este video donde capta una bruja completamente real con la que tuvo un encuentro muy extraño y aterrador. Imagínate que vas llegando a tu casa y justo frente a la entrada te encuentras que justo frente a la puerta principal está parada una bruja completamente real, pues esto realmente pasó en Tailandia. Un hombre se encuentra esto justo en la entrada de su propio hogar. Imagínate que te encuentras esto en tu casa. Te aseguro que saldrías corriendo cagado del miedo. ¿O cómo reaccionarías ante esto? Una cámara de seguridad que está instalada en la habitación de una chica logra captar algo sumamente aterrador que sucede justo frente a los ojos de esta chica mientras ella estaba jugando en su computadora. La chica no se percata de esto y continúa jugando, pero al momento de revisar el video, se percata que la puerta que estaba justo al lado de ella se abrió y se cerró completamente sola. Lo más impactante es que algo entra flotando en la habitación y cae sobre el escritorio. Sin duda, una prueba más de que lo paranormal sí existe. Un grupo de exploradores de Brasil se aventuraron a explorar un sitio abandonado, justo en medio del bosque, alejado de cualquier ciudad, pero el resultado de esta exploración es demasiado aterrador. Jesús, ¿no? Te amo. Gilmar. Gilmar.
Ali também tem alguma coisa escrita, ó. Tem palavras ofensivas também, tem que tomar cuidado. Tem umas palavras feias. Tem palavras que não pode nem falar aqui, pessoal. Será que naqueles outros cômodos não tá escrito alguma coisa? Ai, então. Isso aqui. Oi, Ki, como que sugou energia? Eu duro que eu tenho mais. Ó, tu tá com uma pedrinha pra jogar pertinho dele. Mas... eu tô com essa lanterninha, mas ela é mais fraca que essa daí, ó. Ó, essa não dá, amor. Né? Não. Mas é só de reserva. Parece que deram um tiro aqui, tá vendo? Que é aquilo ali, ó? Preto. Vou ver, eu vou tentar entrar naquele quarto onde ele tava, Thaís. Tô. Espanta ele, tenta espantar ele. Não quero te machucar, mas... vai pra lá. Cuidado, amor. Ele tem que sair daí, amor. Pra você entrar. Sai. Meu Deus. Ele não sai, cara. Não tem um pedacinho de pau lá na área? Não tem. Para, Thaís, calma. Aqui, ó. Mas esse é pequeno. Ó! Ele tá brabo. Ó. O quê? Ele tá batendo as coisas lá. Tá. Quebrar um desse, ó. Não dá? Galera, a gente passa cada coisa, cara. Ó. Quebra esse outro fininho aqui, ó. Pessoal, isso aqui não é pra poder machucar ele, tá? É só pra espantar. Só pra espantar, só pra empurrar ele. Momento algum, de jeito nenhum, a gente quer machucar nenhum. Só não lumia muito nele. Sim. Lumia na lateral. Vai. Vai pra lá. Vai pra lá. Isso, vai pra lá. Deve te atacar, amor. Vai. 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 Vai pra lá. Vai. Vai pra lá. Empurrei lá pro cantinho, amor. Eu tô tentando empurrar. Vai. Vai. Vai pra lá. Vai. Vai. Deus, eu acho que ele nasceu aqui. Parece que da outra vez a gente veio e tinha um ovo aqui. Sim. Vai. Vai pra lá. Ele era aquele ovo. Eu acho que era, cara. Dia. Vai pra lá. Faz tempo, hein? Vai pra lá. Vai, eu só quero ver as paredes. Eu não quero te machucar. Você não precisa me atacar também não, vai. Amor, cuidado. Vai. Isso, vai pra lá. Cara, que bagulho sinistro, cara. Cuidado, amor. Tô com medo de virar as costas pra ele, cara. Meu Deus, Thiago! O quê? Tem uma mulher aí. Amor! Amor! Amor, tem uma mulher aí fora. Aonde? Amor. O que tem? Amor, tinha uma mulher aí parada me olhando. Aonde? Amor, ali fora. Ai. Cadê você? Cadê você? Una mujer con un aspecto aterrador, parada fuera de la puerta principal de esta casa. De pronto, esta mujer desaparece sin dejar rastro alguno. ¿Acaso esta mujer es una entidad demoníaca o un fantasma? Dime, ¿qué es lo que opinas al respecto? ¿Tú crees en la vida fuera de nuestro planeta? ¿Crees que existe alguna especie en otros mundos? Sin duda, hoy en día estas preguntas son muy frecuentes por el vasto contenido que se encuentra en internet, donde se captan objetos muy extraños en el cielo, objetos no identificados que se logran captar rondando el cielo, como por ejemplo el siguiente video. Este metraje puede ser un montaje bien creado por esta persona, pero espero que recuerdes que este canal te expone absolutamente todo y queda a tu criterio lo que estás viendo. Me encantaría leer tu opinión respecto a esto en la caja de los comentarios.
Espero que hayas logrado llegar hasta aquí sin asustarte. Me encantaría leerte si lo lograste en la caja de los comentarios. Recuerda, yo soy el Gap y espero logres dormir esta noche. Dulces sueños.